Аконференциа аусура арасазааӡо анхамҩақәа реиҳабацәа реиԥш иалахәын Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа, ҷыдала ари ақыҭанхамҩатә культура аарыхра аус знапы алаку. Иалацәажәон ҳаамҭазтәи атехнологиа арасааӡара аус аҟны ахархәара азҵаара. Иахьа араса аарыхра хәыҷык ирмарианы иазныҟәоит, аарыхра мариоушәа днарбоит, аха убриаҟара ицахьеит иахьа адунеи аҟны атехнологиақәа аарыхратәы. Ҳара хәыҷык иахьа ҳаҵахоушәа ҳбоит Аԥсны. Иахьа иҳалшоит абри адунеи аҟны иҟоу аԥышәарақәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ирымоу аԥышәарақәа ҳхы иархәаны, ҿыцны абри ҳазнеирц, ҿыцны анхаҩцәа рҟынӡа инаҳгартә ҿыц технологиа. Иахьа џьабаа збо анхаҩцәа даара ирацәоуп, џьабаа рбоит, аха убригьы рџьабаа мҩак иқәцатәуп, ииашаны иҟарҵозароуп, иҟарҵо асорт рдыруазароуп, иалҵуа рдыруазароуп, шаҟа рнаҭо рдыруазароуп, урҭгьы ацхыраара рыҭатәуп. Ииашаны араса аарыхреи ацреи реиҿкаара аус Аԥсны аекономика ашьҭыхраҿ ицхраагӡоуп ҳәа иԥхьаӡоит ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Ари иҿыцу культураӡам, ари шәышықәсала иаадырхуаз культуроуп. Иазгәасҭар сҭахуп, иахьатәи ҳаиқәшәара хықәкыла изызкугьы убриоуп. Аамҭа аҽаԥсахуеит, атехнологиа ҿыцқәа цәырҵит, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы араса амҽхак, адгьылқәа рымҽхак есышықәса ҭбаахоит. Ахыԥхьаӡара рацәахоит, иазгәасҭар сҭахуп, ҳара ҳҳәынҭқарра азы, абиуџьет азы абри араса ааӡартә хырхарҭа иҷыдоу аҭыԥ шааннакыло, избанзар, хыԥхьаӡара рацәала араса ааҳрыхуеит, абри ахылаԥштәуп, абри ҳауаажәлар ирзеиҭаҳҳәарц ҳҭахуп. Адунеи аҟны зегь раасҭа арасаҭрақәа рымоуп Азиа, аҩбатәи аҭыԥ аҿы Европа, ахԥатәи Америка. Араса аҭира аус аҟны зегь раԥхьа игылоуп Ҭырқәтәыла, анаҩс Азербаиџьан. Араса аазрыхуа изҭиуа аҳәынҭқаррақәа рыбжьара Аԥсны иааннакылоит афбатәи аҭыԥ. 2011 шықәса рзы ҳреспублика аҟнытә Урыстәылаҟа иганы ирҭиит 741 тонна араса, аха есышықәса ари ахыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иагхоит. Уи зыхҟьо арасаҭрақәа ахьмаҷхаз акәӡам. Абесалом Кәарҷиа иажәақәа рыла, уи иахҟьоит арасаҭира аус ашәшьыра иҵоу аекономика ашҟа иахьиасуа. Аконференциа иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит араса ааӡара аиӷьтәра азҵаарақәа рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.